Alhamdulillah Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atamu taslim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab Syarhul Usul min ilmi al-usul, kitab yang bahas tentang ilmu usul fikih dasar, karya Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah ta'ala. Minggu lalu kita selesai pembahasan tentang hukum taklif. Yang kedua itu al-mandub. Al-mandub ya. Sebelumnya al-wajib. Nah, sebenarnya kita sudah masuk materi taklif yang ketiga, hukum taklif yang ketiga, yaitu al-muharram. Atau nama lainnya al-haram. Masuk halaman 44. Al-muharram bentuknya isim maf'ul dari haram yuharrimu. Isim maf'ulnya al-muharram. Musafi mungkin hari ini kita merujuk berkesempatan yang enggak sempat hadir minggu lalu. Fadhali Om. Nah, bismillah. Wal muharramu lughatun. Lughatan. Lughatan. Wal muharramu lughatan. Al mamnu'u. Al-muharram secara bahasa. Al-muharram secara bahasa ada beberapa jenis. Al-mamnu' artinya yang dilarang. Oh, mamnu' Mamnu'. yang dilarang. Mamnu' dari mana'a, mamnu'. Itu secara bahasa. Lughatan al-mamnu'. Istilahan Wastilahan ma nahi anhu syari'u. Ma naha. Ma naha anhu syari'u ala wajhil ilzamu ala bitarofi. wajhil Ala wajhil ilzami betul, mudhaf ilaih, ilzami bitarofi. bitarki. Adapun secara istilah, Adapun secara istilah apa-apa yang dilarang oleh pembuat syariat oleh pembuat syariat atas dengan bentuk keharusan dengan bentuk keharusan untuk ditinggalkannya. Mesti harus ditinggalkan. Ya. Ala wajhil ilzam bitar, dalam bentuk keharusan untuk ditinggalkan. Kemudian Ka'quqi al-wadini al-wadini bukan walid. Walidaini. Nah, walidaini. Ka'uquqil walidain. Seperti Durhaka kepada kedua orang tua. orang tua. Itu hukumnya haram. Hukumnya haram. Uququl walidain. Itu hanya contoh aja ya. Sekedar contoh. Uququl walidain, durhaka kepada kedua orang tua, hukumnya muharram. Diharamkan. Kemudian Fakharaja biqaulina, maka keluar dengan ucapan kita, dari perkataan kami. Manaha anhu syari'i, apa yang dilarang oleh pembuat syariat. Al-wajibu wal mandubu wal mubahu. Yang wajib, yang mandub,
wajib dan mandub dan mubah dan Mubah. Itu boleh. nggak termasuk manahaan husyari, ya Om. Karena al-wajib ma'amara, ma'amara bihi syari, apa-apa yang diperintahkan. Sedangkan al-muharram apa-apa yang dilarang. Mandub juga nggak termasuk manaha anhu syari. Al-mubah juga, ya kan? Ah. Yan wa kharaja. Wa kharaja bi qaulina ala wajhil ilzami Hmm. bitarki. Nah, dan keluar dari ucapan kami Keluar dari ucapan kami atas dalam bentuk dalam keharusan bentuk keharusan untuk dengan ditinggalkan, untuk ditinggalkan. yaitu Ya, al-makruhu itu makruh. makruh. Makruh tidak ada keharusan. Meskipun sama-sama dilarang, tapi dia la ala wajhil ilzam, tidak atas dasar keharusan. Makruh. Nanti setelah ini dibahas. Nah, ya. Wal muharramu Wal muharramu yasabu majhulkan. yusabu. Nah, Wal yusab. muharramu yusabu tarkuhu Isim fa'il. imtisana. Ta tarok Tariku. tarik wah, tarikuhu imtisalan. Sah. Yang haram itu diberi pahala bagi orang yang Meninggalkan meninggalkan imtisalan dalam rangka taat kepada Allah taat kepada Allah. dan ittiba. Itu hukumnya al-muharram diberi pahala bagi orang yang meninggalkannya karena Allah. Imtisalan, ikhlas dan ittiba, wa yastahiqu, Wa yastahiqul iqabu ya fa muta'addi. muta'addi. Yastahiqu Okay. muta'addi. Wa yastahiqul iqabah Hmm. fa'iluhu wa Dan pelakunya berhak mendapatkan berhak mendapatkan iqab, iqam hukuman. hukuman atas Hukuman. pekerjaan. Pelakunya diberi hukuman baik di dunia maupun di akhirat. Berhak mendapatkan hukuman. Wa yusamma, Yusamma mahzuran au mamnu'an. dan Dinamakan dinamakan juga dengan nama mahzur. mahzur. Mahzur yang dilarang. Dilarang Mamnu'an atau juga. dilarang. Mamnu'an. Nama lain dari Namanya al-muharram mahzur. namanya mahzuron dan mamnu. Seperti al-mandub nama lainnya mustahab, an-nafil, as-sunnah. Ini nama lain dari al-muharram. Haram. Baca ulang Musyafi dari atas. Matanya Nah, ya, matanya dulu. Al-muharram wal muharram. wal muharramu lughatan al mamnu'u wastilahan manaha anhu syari'i ala wajhil Nah, ilz nah, fi'il madhi. manaha naha ayah manaha anhu syari'u ala ala wajhil ilzami bitarki Nah, ka'u hukum. ka'u ka'uquqi walidaini Nah, fa kharaja bi qaulina ma naha anhu syari'i al wajibu wal mana anhu. ma naha anhu syari'u. Nah, kan fi'il madhi. Nah, ma naha anhu syari'u. Nah, syari'u fa'il dari naha. Naha, na'am. Itu lupa melulu Ustaz. Al wajibu wal mandubu wal mubahu. Nah, wal mubah. Wa kharaja. Wa kharaja bi qaulina ala wajhil ilzami
bitarki al-makruhu wal muharramu yusabu ta ta apa tarokku tadi apa Isim fa'il. ya Hmm. tarikuhu imtisalan wa Ya. yastah istahaqo wa yastahaqqo Wa yastahiqqu wa yastahiqqul wa yastahiqqul aqabu iqab. fa'iluhu Iqab. oh, oh iya wa yastahiqqul iqaba fa'iluhu Hmm. wa yusamma mahzuron au mamnu'an. Nah, itu matan dari penjelasan al-muharram. Muharram. Di secara bahasa al-mamnu, secara istilah apa-apa yang dilarang oleh syariat dalam bentuk keharusan untuk ditinggalkan. Nah, Itu al-muharram. haram. Bagaimana kita bisa mengetahui dalam nas dalil Quran dan Sunnah bahwa dia termasuk haram? Salah satunya ada bentuk larangan, ada sighah nahi. Ini salah satunya. Dalam surah Al-Isra, wala taqrabu Belum satu lagi. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. wala taqrabu menunjukkan larangan kan? La nahi kan? Ya, ya, Berarti kita diperintahkan untuk jangan mendekati. mendekati zina. Kita dilarang untuk mendekati perbuatan Buatan zina. zina. Jadi sarana-sarana itu. Ada nahi, la nahiyah. Menunjukkan larangan. Muharram berarti muharram Haram. mendekati sarana zina muharramun. Sarananya itu. Sarana perbuatan zina. Atau amalnya disebut amal yang fasik gitu. Fasik atau maksiat. Contohnya dalam Wala surat Al-An'am wala wala ta'kulu mimma lam yuzkarismullahi alaihi wa innahu lafis nah ada kata fisq. fis Amalnya disebut amal yang fasik. Wala ta'kulu, janganlah Janganlah kamu makan, kalian makan dari apa-apa apa-apa yang yang tidak disebut tidak nama Allah. nama Allah. Sungguh dia amalan yang Ini amalan yang pasti. fasikan, disebut suatu Itu dia Ustaz, kefasikan. saya kalau makan ayam tuh hati-hati. Melihat khawatiran. Itu kekhawatiran aja, khawatir. Belum pasti kan kita tahu dia, belum tahu pasti. Ragu-ragu. Nah, di sini menyebut nama selain Allah ketika menyembelih disebut perbuatan yang fasik. Pasti. Kita, kita katakan hukumnya haram. Nggak boleh makan makanan yang sudah kita yakini, kita tahu sembelihannya tidak menyebut nama Allah, menyebut nama Kalau Isa, ragu-ragu kan tinggalkan. tinggalin kalau ragu-ragu. Ya. Kita yakin dia tahu di hadapan kita atau ada berita yang benar, dia menyembelih dengan nama Isa misalnya, dengan nama wali fulan, nggak boleh kita makan, haram, haramun. Amalnya disebut amal yang fasik. Atau ada lafaz tahrim, ada lafaz jelas tahrim. Contohnya dalam surat Al-Maidah, Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi. sampai situ boleh. Hurrimat tuh ada kata-kata hurrimat, itu haram kan? Diharamkan atas kalian Bagi memakan bangkai bangkai
darah, darah daging babi dan yang daging disembelih yang disembelih sama atas selain nama Allah. selain Allah. Semuanya haram. Karena ada lafaz hurrimat. Iya. Hurrimat. Diharamkan. Ya. Majhul. Itu kita bisa mengetahui sebuah nas itu haram. Yang pertama ada la nahiyah, Ada larangan la lana ya. taqrabu. Yang kedua, Ada amalnya disebut mana apa? ada ma tadi La mana nahiyah, oh lana ya. ma, la nahiyah. Salah satunya larangan. Yang kedua, amalnya disebut amalan yang fasik. Pasti Yang ketiga ada lafaz haram, haram hurrimat. ya. Itu dia indikasi kita bisa mengetahui amalannya haram. Ya kan? Mustafi, Nah, enam syukran. apa Mau Yusuf kita baca syarahnya di bawah Qauluhu. Bismillah. Qauluhu wal muharramu lugatan al mamnu'u fa'idat fa'idatun Nah, faidatu zakarul mudah. Faidatu, fa'idatu fa'idatu dzikri betul mudah. Ilai zikri. fa'idatu dzikril al-lugati idza kana istilahan Hmm. Idza kana, idza kana istilahu isim kana yukhali marfu. Yukhalifuha, yukhalifuha an na'rifa al-irtibatu an an na'rifa mutaaddi. أن نعرف الارتباط بين المسمي Nah, bainal musamma أو بين المسمى الشرعي wal musamma wal belum musamma lughawi. والمسمى اللغوي. Nah, sampai situ maksud. Ucapan beliau qauluhu, Ucapan beliau dan keharaman secara lugah, secara bahasa, al-mamnu'u adalah mamnu. apa tidak apa kelarangan ya, pelarangan. Mamnu yang dilarang, yang dicegah. Mamnu yang dilarang. Faedah Faedah menyebutkan menyebutkan secara bahasa, secara bahasa apabila secara secara istilah istilah menyelisihi bahasa. menyelisihi bahasa bahwasanya Kita dapat untuk mengetahui kita dapat mengetahui hubungannya di antara musamma syar'i, penamaan secara syariat, penamaan secara syariat dan penamaan secara dan penamaan secara bahasa. jadi masih ada hubungannya meskipun berbeda secara istilah, dia masih ada hubungan secara bahasa gitu. Hatta Hatta ya tabayyana lana annal mustalahati asy-syar'iyyati asy-syar'iyyah ya lana annal mustalahat asy-syar'iyyata lam yakun kharijat kharijatu takun an lam ya takun takun itu kharijatu apa kharijatun kan kharijatun dari kana kan oh jadi di nasabkan khabarnya. oh oh ini khobar ya bukan isim. Mm. Lam takun kharijatan an Fi'al natuk nitok nitok an nitok nitokil ma'ani al-lugawiyyati khurujan
Khurujan. khurujan kamilan. Naam. Hatta yatabayyana lana. Sampai telah jelas bagi kami bahwasanya mustalah, Istilah secara syariat istilah secara syariat tidak tidak menjadikan tidak tidak keluar keluar dari tidak keluar dari dari mm, penyebutan makna secara bahasa dari penyebutan secara makna bahasa keluar secara sempurna. keluar secara sempurna, nggak sepenuhnya keluar makna Hmm, syariat dan tidak istilah mm, tidak sepenuhnya secara keluar bahasa secara sempurna. yang tidak keluar secara sempurna. Seperti kata as-shalah, Mhm, shalah itu mhm, secara bahasa kan doa, ad-doa, mhm. bahasa ad-doa, Berdoa. shalah, berdoa. Mhm, Itu lugatan ad-doa. mhm. Secara istilah salat yang telah kita ketahui, Iya, ibadah yang tapi diawali tidak dengan bisa takbir, mendefinisikan secara sempurna gitu. nggak keluar. Hmm. Namaan lugawiyah dan syariah nggak keluar secara sempurna. Masih ada Hmm. hubungannya. Di adu as-shalah maknanya doa, secara bahasa doa, doa. Hmm. Secara istilah ibadah yang diawali dengan takbiratul Dan ihram takbir diakhiri dengan salam. sampai salam. Itu secara Hmm. istilah lebih kompleks. Ya, jadi secara bahasa dia tidak bisa menjelaskan secara sempurna maknanya. Masih ada hubungannya. Hmm. Begitu juga Maknanya ini. masih ada hubungannya. Ah, Al-Muharram secara bahasa al-mamnu masih ada hubungan Hmm. dengan istilah syariat, istilah fikih. Hmm. Hmm. Apa yang dilarang? Bal hunaka, Bal hunaka irtibatun. nah, bahkan di sana Walihada, terdapat bahkan di sana terdapat hubungan. hubungan. Walihada, Walihada tajidu al-fuqaha'u tajidu apa? al-fuqaha'ah. Tajidu anta, tadi Mm-mm. al-fuqa maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi. Walihada, Walihada tajidu al-fuqaha'a rahimahumullahu kalaman kullama, salah. Kullama aradu an ya yu'arrifu syai'an qalu huwa fi huwa fi lughah, lughat huwa fi lughati kada wa fil istilahi kada liyubayyina liyubayyin, uh, liyubayyina laka al-irtiba al-irtibatu bainal Kenapa ma'na. dimarfu? Nah, Ada yubayyin, oh gitu. yubayyin Liyubayyin berarti mutaaddi. al-irtibatu. Uh, Liyubayyina laka al-irtibatu bainal ma'na al-lugawi wal ma'na al-istilahi. gitu. Ini banyak mutaaddi. Hmm. Walihada oleh karena inilah tajidu Hmm. Karena mutaaddi ini, tajidu ya, kamu kamu dapatkan para hmm, fuqaha, semoga Allah semoga Allah ya, merahmati mereka. Apa tadi? ulama Semuanya, setiap kali oh setiap kali mereka menghendaki untuk mengetahui bukan sesuatu, mengetahui mer- bukan mengetahui tapi mengartikan oh, sesuatu untuk mengartikan sesuatu, mereka berkata dia ini secara lugah begini seperti ini. Hmm. dan secara istilah seperti ini, Hmm. menjelaskan bagi Liyubayyin kamu agar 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 dia menjelaskan menjelaskan bagimu agar dia jelaskan bagimu hubungan di antara secara makna secara lugah dan makna secara lugah dan makna secara istilah. masih ada hubungannya. Bung, qauluhu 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 wa istilahan manaha wastilahan an wastilahan
qauluhu wastilahan ma naha anhu syari'u ala wajhil ilzami bitarki ka ukukil walidain. Nah, ucapan beliau secara istilah. Ucapan beliau secara istilah, apa-apa yang dilarang baginya syariat di atas Apa-apa yang dilarang oleh pembuat. Syari itu isim fa'il. itu pembuat ya. Yang dilarang oleh pembuat syariat di atas dalam bentuk bentuk ilzam, keharusan dengan menjauhkan dengan untuk untuk ditinggalkan ditinggalkan seperti durhaka kepada kedua orang tua. Hadza haram. Hadza haram. Nah, ini haram, perbuatannya Ini haram. haram. Ini perbuatan yang haram. Walam yumassil. Betul. Walam yumassil bil isyraki billahi. Beliau tidak memberi contoh. Beliau tidak memberi contoh dengan perbuatan kesyirikan kepada Allah. Nah, beliau hanya berikan contoh uququl walidaini. Itu contohnya. Tidak memberi contoh al-isyrak billah. Kesyirikan kepada Allah. Li'anna lahu wasfan akhusu na'ad dari wasfan akhasson dia isim dia tafdil. itu isim akhasu wasfan akhasu na'ad dari wasfan mansub. Astagfirullah. Wasfan akhassa min kalimati harami. Min kalimati haramin. Min kalimati haramin. Wa huwa asyirku. Karena al-isyrak billah itu memiliki sifat khusus. Karena kesyirikan kepada Allah itu memiliki sifat khusus dari kalimat haram. Dari kata haram. Dan dia adalah kesyirikan. Kesyirikan itu tingkat yang paling awal, dosa besar yang paling besar. Asyirku tidak kita katakan haram, sebab dia lebih khusus, dosanya lebih besar. Dosa di bawahnya disebut haram. Qauluhu ma naha anhu syari'u ala wajhil zami. Awalan an-nahyu sayati insyaallahu ta'ala ta'rifuhu annahu talabal kaffu ala wajhil annahu khabar anna marfu. Annahu talabul kaffi ala wajhil isti'la'i. Ucapan beliau apa-apa yang dilarang oleh pembuat syariat. Ucapan beliau apa-apa yang dilarang oleh pembuat syariat di atas atas bentuk keharusan. Yang pertama adalah pelarangan akan datang insyaallah ta'ala definisinya bahwasanya dia adalah talabul kafi permintaan untuk menahan diri. Permintaan untuk menahan diri atas bentuk atas sisi isti'lai dari pihak yang lebih tinggi. Dari sisi pihak yang lebih tinggi.
An-nahyu larangan itu dari Larangan. pihak yang lebih tinggi seperti dari Rob Allah kepada hambanya itu Hambanya. disebut larangan. Larangan. Pihak yang Dari orang tua kepada anaknya disebut larangan. Nahyu. Nah, Dari pihak lebih tinggi, dari pemimpin kepada rakyatnya disebut larangan. ini dari segi datangnya larangan ini ya. Dari segi datang larangan. Asyari'u Wasyari'u wasyari'u Allah wa rasuluhu li'anna syari'a yakunu li'anna syar'a li'anna syar'a yakunu minallahi wa yakunu minar rasuli alaihi salatu wassalamu bi amrillahi. wasyari' pembuat syariat siapa? Dan pembuat syariat Allah dan Rasulnya dikarenakan Syariat itu datang dari Allah dan datang dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan perintah Allah. Nah, itu dia. Kalau ada kata-kata asyari maksudnya Allah dan Rasulnya. Asyari isim fa'il dari syara'a yashra'u Pembuat syari'. syariat. Pembuat syariat, membuat ketentuan hukum. Ya. Qauluhu fakharaja biqaulina ma naha anhu syari'u al-wajibu wal mandubu wal mubahu lianna hadhihi lam yanha anha Majhulam lianna hadhihi lam yunha anha. Ucapan beliau dikeluarkan dari keluar dari ucapan kami apa-apa yang dilarang darinya apa-apa yang dilarang oleh pembuat syariat wajibnya sunnahnya dan mubahnya yang wajib, yang mandub dan yang mubah. Yang wajib, yang mandub dan mubah. Karena ini semua tidak dilarang darinya. Fal wajibu wal mandubu ma'murun bihima. Yang wajib dan yang mandub. Wajib dan yang mandub itu dilarang dari itu makmur. Diperintahkan dengan keduanya. Keduanya diperintahkan. Jadi nggak termasuk larangan, bukan termasuk larangan. Wal mubahu la ta'allaqu bihi amrun wala nahyun. Sedangkan yang mubah tidak ada kaitannya dengannya perintah ataupun larangan. Qauluhu masuk kategori definisi manaha anhu syari' al-mandub, al-wajib, al-mubah. Sedangkan mubah itu tidak ada hubungan dengan perintah dan larangan. Qauluhu fakharaja biqaulina ala wajhil ilzami bitarki al-makruhu. Ucapan beliau keluar dari perkataan kami atas sisi dalam bentuk keharusan dengan meninggalkan untuk ditinggalkan adalah makruh. Untuk ditinggalkan adalah makruh. Jadi makruh definisinya la ala wajhil ilzam bitarki. Ada la-nya, la ala wajhil ilzam. Al-muharram harus ditinggalkan. Al-makruh nggak harus, nggak mesti gitu. Fa inna al-makruha kama sabaqa
lam yunha anhu ala sabilil ilzami bitarki. Karena sesuatu yang makruh Karena sesuatu yang makruh seperti yang telah lalu tidak dilarang darinya dilarang. di atas jalan Jalan keharusan. keharusan untuk meninggalkannya. Hmm. Farrajulu contohnya. Farrajulu Farajulu masalan ida al ifta'ala. il tafat ilta ilta Betul. ilta Il iltafata. iltafata. Hmm. Ida Kan iltafata wazannya ifta'ala. Iltafata yaltafitu. Ya iltafata kan? iltafata. Farrajulu Iya. masalan iltafata. Farajulun masalan ida iltafata fi salatihi laysa malzuman Mul. Mul. mulzaman laysa mulzaman bitarki. Ngambil. Farrajul. Sebagai contohnya ada seorang laki-laki yang Ada contoh, sebagai contohnya ada seorang laki-laki yang iltafata fi iltafat. salati. Melakukan menengok gitu. Dalam sholatnya dia iltafata. Dalam salatnya dia Menengok. menengok. Menengok atau melirik. Melirik sesuatu. Ya. Menengok dalam sholatnya. Hmm. Dia tidak mesti, Mulzam. dia tidak diharuskan untuk Dia tidak diharuskan untuk meninggalkan dengan meninggalkannya. meninggalkan iltifatnya, Mm-mm. menengok dalam sholat. Mm. Alasannya apa? Li'anal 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 iltafata masdar, eh masdar nal iltafata iltifat yaltafitu. iltifat iltifati Ustaz. Masdar Masdar masuk. iltifat iltifata makruhu Nah, makruh makruhun. khabar anna marfu makruhun Hmm. nakirah. Iya, Ustaz. Karena Dikarenakan iltifat itu menoleh itu menoleh, dimakruhkan. dimakruhkan. Nah, hukumnya makruh, tidak Hmm. haram. Iya. Cuma dia dilarang, tapi dilarang dengan bentuk tidak harus gitu, tidak Meninggalkannya. mesti. Hmm. Ada Jadi di ada bawah level muharram, tetap hmm. dilarang. Iya. Wali wali hadza Walihada jaza di adna sababin sababin kal bisoki busaq kal busaqi kal busoki wal tifali wat tafli watafli inda usus was sati was was oh ya Allah indal waswasati. wali hadza oleh karena ini jaza, dia dibolehkan, menoleh itu dibolehkan Dan demikian itu ya dibolehkan untuk karena sebab menoleh yang ringan. disebabkan yang ringan Seperti dan busaq. pen- dan penolehan itu ketika was-was ya. Busak seperti busak Oh, bukan? Boleh. apa Ustaz? Busak kan meludah, meludah, Oh, seperti busuk, meludah dengan sebab meludah dan meludah dan ketika penolehan adanya, ketika ada was-was. ketika ada was-was dibolehkan. Itu ada Baik. ada gerakan menoleh Hmm, seperti ada itu binatang dibolehkan. berbahaya misalnya. Enggak ketika ada bisikan was-was Oh, atau was-was ada ya. bahaya mungkin ada Hmm, kebutuhan betul, ada binatang, hmm, boleh kita menoleh. singkirkan dulu. Gitu. Walaisa biharam Walaysa biharamin. dan tidak Liana, dan ini tidak diharamkan. li'an al Liana al-harama la la yubahu
illa lidururiyati. Dururati. Lid baru Dururati. tidak mubah. Jadi boleh kan Tidak kecuali mubah. dalam keadaan Tidak dibolehkan kecuali dalam keadaan darurat. hmm. Summa Sumal haramu ida apa nih? Abih, abih, bukan ida, memajhulkan. ida, ida ubah. Seperti aqama uqima. Oh, ida ubiha Hmm. di doru roti Nakirah li daruratin lido lidoru rotin qad i yufsidu atau yufsidu yufsidu afsada. afsada Muta'addi. yufsidu qad yufsidul ibadati merusak Yufsidu muta'addi. yufsidul ibadata. Gitu. Summal haram, kemudian yang haram itu Kemudian yang haram itu dibolehkan kecuali dalam keadaan darurat. apabila apabila Kemudian yang haram itu apabila dibolehkan ketika li darurat, daruratin karena adanya. karena adanya darurat, Terkadang dia bisa kadang-kadang membatalkan. bisa membatalkan ibadahnya. Seperti apa? Kal Kal ak kal li akli wasyarbi wasyurbi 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 kal akli wasyurbi idza turra ilaihi ida qurra ilaihi saimu saimu. Betul? fa innahu yafsudu siyamu dirubaikan yuf yuf sidu. afsada yufsidu fa innahu yufsidu siyamu Hmm. siyama Siyama mutaadi yufsidu mutaati as-siyama. yufsidu siyama Seperti makan dan minum seperti makan dan minum apabila apabila itu terpaksa terpaksa orang yang sedang seseorang yang sedang berpuasa, maka sesungguhnya dia itu merusak membatalkan. puasanya, membatalkan puasanya. Dia membatalkan puasa. Orang puasa kan nggak boleh makan minum kan, Eh, haram. karena Tapi saat ada darurat, itu itu ya sakit atau ada keperluan yang lain, bersafar, dia terdesak, maka dia boleh makan minum. Tapi dengan sebab itu dia menjadi batal batal puasa. puasanya. Diganti di hari lain. Itu maksudnya mu. Besok. Sampai situ ya. Dari syarahnya kita baca ulang. Biar apa dihafal. Fadli qawluhu. Qauluhu wal muharramu lugatan al mamnu'u fa'idatun Udah. fa'idatu dzikril lugati idza kana istilahu idza kana istilahu yukhalifaha an na'rifal Khalafa. yukhalifaha Bukan. Dari seperti yukhalafaha jahada, yujahidu. yujahidu yukhalifaha. Kenapa dimasuk? Memang ada huruf Itu nasabnya. karena Ustaz, Hah? karena Karena dia menasabkan isim. Yukhalifu bukan isim. Fi'il. tidak ada istilahhu yukhalifuha an na'rifa al-irtibato bainal musamma syar'i Wal musamma. akhraja wal musamma al-lughawi hatta yatabayyana lana annal mustalahati asy-syar'iyyata lam yakun khara- kharijat kharijat kharijata Takun. an Mansub.
Nah, ini baru Ya, isim. kharijata. An Nakira. kharijata lam takun kharijata an not notiki. Nitaq. Nitaqil. An nitaqil ma'ani al-lughawiyati. Kharu kharujan Guru masdar. salah. Khurujan kamilan. Bal hunaka irtibatun. Walihada tajidul fuqaha'a rahimahullahu kalaman Kullama. masalah. Rahimahullahu kullama aradu an ya'rifu syai'an Bukan. qalu Bukan ya'rifun ya. Rubai dari arafa. Arafa. yu'arrifu an yu'arrifu syai'an qalu huwa fil lugati kada wa fil istilahi kada li li Dari liyubayyina madinya. Betul. liyubayyina laka irtiba irtibatu baina Yubayyin. Yubayyin oh iya menjelaskan. liyubayyinu laka Hmm. ah, Lamnya lam liyubayyina ta'lil. laka Udah betul. liyubayyina laka irtibato bainal ma'na bainal ma'na al-lughawi wal ma'na al-istilahi Nah. qawluhu wastilahan Hmm. ma naha anhu asy-syari'u ala wajhil ilzami bitarki ka uquqil walidaini hadha haramun walam yumassil bil istiraki billahi Bil isyrak. Bil isyraki. bil isyraki billahi li'anna lahu wasfan akhsa akhassa Akhas. Nah. wasfan akhassa min kalimati harami kalimatin haramin Betul. Min kalimati mudhaf. Min kalimati. min kalimati haramin wa huwa asyirku qawluhu ma naha anhu syari'u ala wajhil ilzami awalan annaha annahyun annahyu sayati insyaallahu ta'ala ta'rifuhu annahu talabul kahfi Kaf. ala wajhil Kafi. Kafi. kaffa kaffi talabul Hmm. kaffi ala wajhil isti'la'i wasyari'u Allahu wa rasuluhu li'anna syari'a yakunu minallahi wa yakunu minar rasuli alaihi salatu wassalam bi amrillahi qawluhu fa kharaja bi qawlina ma naha anhu syari'u al-wajibu wan mamdubu wal mubahu li'anna hadhihi lam yunha anha fal wajibu wal mandubu ma'murun bihima wal mubahu la yata'allaqu bihi amrun wala nahyun Nah. qawluhu fa kharaja bi qawlina ala wajhil ilzami bitarki al makruhu fa in Fa'in. fa innal makruha kama sabaqa lam yunha anhu ala sabilil ilzami bitarki farrajulu masalan idza idza iltifata Nah. Ifta'ala. il iltafata idza Iltafat. iltafata idza iltafata fi salatihi laysa mulzamin Nah. mulziman Mulzaman. mulzaman laysa mulzaman bitarki li'anna iltifati li'anna iltifati Nah. makruh Khabar anna. Dia li'anna bukan jamak anak. iltifata makruhun Sah. walihada jaza li Ah. adna sabab li adna sababun Adna mudhaf oh li adna sababin
Kal Nah, bikok, bisoku. kal busok nih, busok. Oh, kal busoku, busoki. Mm-mm. Tadi apa Ustaz? Busoki Ustaz? Meludah, Oh, busok. meludah. Nah, busok, meludah. Wat wal tifal, Mele, ah, wal busok, wal tifala, watafal. oh, wattafal. Ah, Wattafal anhu al waswasatu. Walaysa bi haramin li'anna al tafli. haram Li'anna tafli. al-haram. Wal Ah, tafli Ustaz. Wal watafli. tafli indal waswasati. Walaysa bi haramin li'anna al harama la yubah yubahu illa Mm, lidoru lidoruroti. Rotin. Lidoruratin. La yubahu illa lidorurotin. Summal haramu ida abiha Ubi. ubi. Dimajhulkan. Ida ubiha li doruroti li dorurotin qad afsada yufsidu. Qad Mm. yufsidul ibadati. Kal Ah, akli wa yufsidu. syurbi. Mutaadi. Ya, Yufsidu. qad yufsidul ibadata. Mm. Kal akli wa syurbi ida tor ida Turra. it- ida tura ida Mm. tura ilaihi saimu fa Nah, innahu afsada yufsidu siyama. nah, yufsidu siyama. Hmm, Iltafata tuh ini om. menoleh. Itu iltafata. Iltafata Iltafitu. talafata ilaihi, berpaling menoleh kepadanya. Oh, Kita salat talafata iltafat. ilaihi, Dari talafata lafata atau ilaihi. lafata. Lafata yalfitu laftan. Mm. Lafata yalfitu iltafata. Nah, menoleh, menengok. Hmm, hmm, Ketika sholat hukumnya makruh. makruh. Hmm. Tapi Ada yang boleh ketika menyusup. darurat. Nah, Boleh. ketika darurat tidak makruh lagi, dibolehkan. Hmm, boleh kan. Hmm. Bahkan kalau ini pun apa namanya? Nyawa malah wajib. Jadi Kalau apa? mengancam nyawa maksudnya saat Nah, misalnya lewat ada ular gitu. ada terancam lah, Mm-mm, kebutuhan, mm-mm. maka dia, dia banyak gerak, jadi batal, diulang lagi sholatnya Iya, kan. iya. Seperti tadi tuh, ketika orang puasa dia terdesak ingin makan atau minum, Mm, dia batalkan puasanya, lalu dia mm. ganti di hari lain. Di hari yang lain. Hmm. Busok tadi meludah, basa, Busuk. basoko, Mm-mm. Besok baru dengar itu meludah. meludah, Albasa. Bas. basara, An- basoko tuh, basoko, ya besuku. Basoko ya besuku. Baskon meludah. Hmm. Ya, busok. Ketika was-was kita boleh menoleh kan, ketika meludah menoleh. Iya. Busok. Mm-mm. Talaf, taflu tuh ludahan sedikit air, hembusan itu, taflu. Mm. Mm-mm. Di bawah meludah. Meludah. Jadi dibolehkan ketika was-was, ada Mm. bisikan was-was, kita Iya, menoleh ada meludah ke kiri. ke kiri sambil meludah. Tapi bukan meludah mengeluarkan air yang banyak, meludah sedikit. Iya, itu kan Nah, meludah ke sampingnya ya, Sat. berarti materi ini Jadi menyusup. meludah ke teman sebelah kalau. Ya, Ustaz. Nah, syukran. Barakallahu fiikum.
Afik, barakallahu ustazi. Ummu Syamsi. Mungkin Ummu Syamsi. Syarahnya kita baca Hadirah. Apa Ustazi, anak izin. Dapat Lagi. WA, ini suruh gantiin ngajar TPA. Tfadhali Labas. Anak izin keluar ya Ustaz. Boleh Syukron. Afwan Ummu Putri langsung. Qauluhu. Bismillah. Qauluhu wal muharramu lughatan al mamnu'u. Nah, Qaidatu dzikril lughati idza kana al istilahu yufifuha an na'rifal irtibata bainal musamma syar'iyyi wal musamma lughawiyyi hatta yatabayyana lana annal mustalahati asyariyata lam takun kharijatan an nitaqil ma'ani al-lughatiyati khurujan al-lughawiyati. al-lughawiyati khurujan kamilan bal Nah, hunaka irtibatun walihada tajidul fuqaha'a rahimahullah kullama aradu an yu'arrifu syai'an qalu huwa fil lughati kadza wa wa fil istilahi kadza liyubayyina laka uh, irtibata bainal ma'nal lughawiyyi wal ma'nal istilahi. nah, Asani qauluhu wastilahan manaha anhu syari'u ala wazhil ilzami bitarki ka uquqi alwalidaini. nah, Hada haramun walam yumassil bil isyraki billahi di anna lahu wasfan akhassa min kalimati haramin wa huwa syirku. Qauluhu mana manaha anhu syari'u ala wazhil ilzami. Awalan anahyu sayati insyaallah ta'ala ta'rifuhu annahu talabul kafi ala wajhil isti'la'i nah, wa syari'u Allahu wa rasuluhu li'annahu syar'a yakunu minallahi wa yakunu minar rasuli sallallahu alaihi wasallam bi amrillahi. Qauluhu fakharaja biqaulina manaha anhu syari'u al-wajibu wal mandubu wal mubahu di anna hadhihi lam yunha anha fal wajibu wal mandubu ma'murun bihima wal mubahu la yata'allaqu bihi amrun wala nahyun. Qauluhu wa kharaja biqaulina ala wajhil ilzami bitarki al makruhu fa innal makruhu fa inna oh inna inna fa in oh hanya bukan ini ya Ustaz. Fa dhamir. innal makruha kama sabaqo lam yunha anhu ala sabilil ilzami bitarki. Hah, Farrojulu masalan idzal tafatta fi salatihi laisa mulzaman bitarki di annal tifata makruhun walihada jaza li adna sababin kal busaki wattafli indal wasati walaisa nah, biharamin li'annal harama li'annal li'annal harama la yubahu illa lid-darurati summa nah, summal haramu idza ubiha lidoruratin Ustaz. nah, nah. Kira apa ma'rifah?
nakirah, Ustaz. Kira Li daruratin qad yufsidul ibadata kal akli wasyurbi ida ida turra ilaihi saimu fa innahu yufsidus siyama. Nah, kelas Putri, Halas Ustaz. wade definisi al-muharram ya. Insyaallah Ustaz. Syukran, Putri. Ustaz, jazakumullah khairan Ustaz. Ya, minggu lalu udah ini kan ya sebagian ya. Nah, Ustaz, paragraf terakhir yang belum kemarin Ustaz. Nah, betul. Syukran, Apa Ustaz? Putri. Jazakumullah khairan Ustaz. Nah, Mukardina, Fadhali Am. Qawluhu wal muharramu lughatan al mamnu'u fa'idatun zakarul Idatu lughata mudhaf. Zikri. fa'idatu dzikril lughati idza kana istilaha Istilah yuhal kabar isim kana idza kanal idza kana istilahu yukhalifuha an na'rifal irtibata bainal musamma syar'i am wal musamma wal musamma luwawi Mm-mm. hatta yatabayyana lana annal mustalahat syar'iyyata lam takun qarijatun Lam an takun kabar takun itu di sini. ya lam takun qarijatan an nutokil ma'anil lughawiyati khurujan kamilan bal hunaka irtibatun walihaza tajidul fuqaha'u Oh, rahim tajwidi mutaaddi. tajidul fuqaha'a rahimahumullahu kullama aradu an yu'arrifu syai'an qalu huwa fil lughati kaza wa fil istilahi kaza liyubayyana lakal irtibat Lagi liyubay li kata Ah, liyubayyina liyubayyina lakal irtibat bainal maknal lughawi wal maknal istilahi qawluhu wastilahan ma naha anhu sar'u ala wajhil ilzami syari'u ma naha anhu syari'u ma naha anhu syari'u ala wajhil ilzami bitarki ka uquqil walidaini hadza haramun walam yamsil bil yumassil massala yumassilu walam yamsil bil Yumassil. israqi dari massala yumassilu yumassilu walam yumassil bil israqi billahi di anna lahu wasfan ahsa min kalamatin min kalimati haramin wa huwa syirku qawluhu ma naha anhu syari'u ala wajhil ilzami awalan annahi sayati insyaallah ta'ala sayati insyaallah ta'ala ta'rifuhu annahu qalabu khabar anda talabul kafi ala wajhil isti'la'i
Wasyari'u Allahu wa rasuluhu li'anna syar'a yakunu minallahi wa yakunu minar rasuli alaihi salatu wassalamu bi amrillahi. Qauluhu fa kharaja bi qaulina ma naha anhu syari'u al-wajibu wal mandubu wal mubahu li'anna hadhihi lam yunha anha wal wajibu wal mandubu ma'murun bihima wal mubahu la yata'alliqu bihi Ulangi. La. la yata'allaqu Naam. Ta'allaqa ya ta'allaqu. ya la yata'allaqu bihi amrun wala nahyi Wala nahyi nahyun. Amrun nahyun. wala nahyun. Hmm. Qauluhu wa haraja bi qaulina ala wajhil ilzami bitarki al makruhu wa inna Makruha. makruha kama sabaqa lam yunha anhu ala sabilil ilzami bitarki farrajulu masalan iza iltafata fi sholatihi laisa mulzaman bitarki li'anna iltafata Masdar. li'anna iltifata makruhun Sahah. walihaza jazal adana sababi li adana sababi Nakirah sababin. kal bisoqi Nah, kalbusaq. kal busoqi wal Watafli. tafli indal wasati laisa bi haramin di anna harama la yubahu illa lid dururati Nah, summal haramu iza abihu li dururatin qad yufsidul ibadata kal akla was syarbi iza wasyurbi. iza Utturra. yang Dimajhulkan. Utturra. Dimajhulkan. uttura ilaihi shaimu fa innahu yufsidu siyama. Nah, ittara aslinya ittara, tapi karena dimajhulkan jadi utturra. Terdesak gitu. Apa yang dapat Karina pahami materi al-muharram? Bisa dipahami baik-baik ini? Al-muharram, secara bahasa apa dia? Secara bahasa mamnuun. Al-mamnu'. Dilarang. Secara istilah, apa yang dilarang oleh pembuat syariat dengan bentuk ilzam, keharusan. Yom. 16. Di bawahnya al-makruh, tidak ada keharusan. Tetap dilarang. Tapi di bawah haram. Syukran. Kardina. Ummu Halim. Hadirah. Ustaz, hadirah Ustaz.
Ini tuh. Qauluhu. Qauluhu wal muharamu lugatan al mamnu'u faidatu dzikril lugati idza kana istilahi yukhal Isim kana isim kana marfu. istilah istilahu oh ya sebentar. Idza kana istilahu yukhalifahu yukhalifaha Khalafa yukhalifu. yukhalifan yukhalifuha Hmm. Na'rifal irtibatu baina musamma Na'rifa mutadi. An-na'rifa Na'rifal irtibata baina musamma sar'iyah bainal musamma asy-syar'iyyi. Ada baina mudhaf. ya, baina musamma as-sar'i karena arma penting Asy-syar'iyyi as-sar'i wal musamma wal musamma lugawi lughawiyyi. lugawi Ya nisbah, ya nasab. ya. Lugawi hatta yatabayyana lana an mus mustalahata Annal syar mustalahati mustalahati anna mustalahati mustalahati anna mustalahati sariyati lam takun kharijatu an Khabar an kana, khabar takun, lam takun, kharijata lam nakirah, kharijatan. kharijatan lam takun kharijatan an nutaqi Ni jihad, nitaqi fi jihad, nitaq, nitaq. an nitaqi al ma'ani Hmm. lugawiyati kharuja Huruf, huru masdar, huruja julus. hurujan kamilan Hmm. bal hunaka irtibatu walihada tajid tajid fukaha'a rahimahullahu kalima aradu Kullama, kullama. ulama semuanya ulama aradu an yu'arifu syai'an qalu wa fil lugatil kada wa fil istilahi kada la Lam la ta'lil. lim li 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 liyabayin Dari bayyana. bayyana yubayyinu liyubayyini laka Liyubay, liyubayyini lam ta'lil. Dinasabkan fil mudhari' setelahnya dengan an mudmarah. oh iya li yubayyina lakal irtibatu Yubayyin muta'addi. li li, li apa tadi li yubayyin Bayyana, yubayyinu. yubayyinu li yubayyinu lakal Ada irtibat lam ta'lil menjadi irtibato yubayyina lakal yubayyina. Ya kan? irtibat Liyazhaba, liyaqra'a, liyashraba. li yubayyina lakal irtibatu Bukan, yubayyin itu muta'addi. irtibat Muta'addi. irtibato bainal ma'ani lugo Makna ma ma makna al lugawi al makna istilahi
Hmm. Qauluhu wastilahan manaha anhu sari'u ala wajhil iljami bitarki ukukil walidaini hada haramun. Ini haram. Nakirah. Haramun. Haramun ya. Hada haramun. Walam yusil bil Walam yumasil. Walam yumasil bil israki billahi. Li'anna lahu wasfan ahsa. akhas. Isim tafdil akhas. Akhassa min kalimati haramun. Wahuwa Min kalimati mudhaf. Min kalimati. sirati haramin. Wahuwa sirtu. Qauluhu manaha anhu sari'u ala wajhi iljami. Awalan an-nahyi Betul. An-nahyu. An-nahyu. nahyu sayati insya Allah ta'ala ta'rifuhu annahu talabul kafi ala wajhil isti'alai Berarti istighfar. Istighfar. isti'alai istighfar Dari modnya ista'la. Yasta'li. yasta'li ini ada Isti'la'an. isti'laan Berarti ala wajhil. alal wajhi isti'la'i Ya. wasari'u Allahu wa rasuluhu li'anna isim ana ya Ustaz ya li'anna sar'u Ada anna. Nasabkan isim anna. ya Ustaz tuh mau kata li'anna sar'a yakunu itu apa yakunu minallahi wa yakunu mirusuli alaihi salati wassalami Alaihi salatu. Mubtada. ila alaihi min rasuli alaihi salatu wassalamu bi amrillahi qauluhu fa kharaja bi qaulina manaha anhu sari'u al wajibu wa mandubu wal mubahu li anna hadihi lam yunha anha fal wajibu wa mandubu ma'murun bihuma wal mubahu la yata'allaqu bihi amrun wala nahyun qauluhu wa kharaja bi qaulina ala wakil iljami bi tarki al makruhu marfu Dia fa'il dari kharaja. Al makruhu fa'il marfu. jauh Kan ada fi'il madhi kharaja kan? Iya. Oh ini fa'il di akhir. makruhu fa'in apa usah dinaikkan anak tuh enggak Innal makruhu sama ada
fa innal makruha Fa innal makruha. Kama seperti itu. Sabaki. sabaqa fil madi fa'ala. Kama sabako. Oh, ini bukan seperti dahulu. Kama sabako. Lam yanhu anhu ala sabilil ilzami bitarki. Farrojulu masalan. Ida tafat iltafata ida iltafata fi sholatihi laisa mulzaman bitarki lianna iltafata masdar ilti jadinya iltifata lianna iltifata makruhu walihada makruh nakirah makruhun walihada jaza li adna sababin kalbusoki wa tafli apa sih? Tafli sama meludah sedikit tapi airnya nggak banyak. Dal waswasati walaisa biharamin li anal aroma la yubahu ila lidururati sumal haramu ida majhul idal ubiha lidururati qad yufsidul ibadata kal akli wasuki ida uttori ilaihi saimu fa innahu yufsidul siyami yufsidul siyama ya Ustaz. Mutaaddi afsada yufsidu siyama wa innahu yufsidul siyama. Syukran. Muhalim bagus. Musafi. Kembali Musafi kembali. Nah, Ustaz. Qauluhu wal muharramu lughatan al mamnu faidatu dzikril lughati idza kana istilahu yukhalifuha an na'rifal irtibatu na'rifa mutaaddi an na'rifal irtibatu bainal musamma syar'iyya. Baina ada baina zaraf. Kalau musamma karena yang muqaddarah ya. Bainal musamma syar'i. Nah, wal musamma lughawi hatta yatabayyana lana an al-mustalah isim annal mustalahat syar'iyyah hati dia memang muannas salim. Ya. Mustalahati Astagfirullah. Annal mustalahati syar'iyyati lam takun. Nah, ini naatnya baru mansub karena ada anna. Naatnya yang mansubnya. Naatnya. Ini muzakkar ya. Muannas salim.
mansub bil kasrah. mu'annas salim, astagfirullah. Annal mustalahatis syar'iyata lam takun kharajatu Isim fa'il. kharijatun an Ya. Khabar takun mansub. apa Ustaz? Oh iya, Khabar takun. Khabar takun kan? iya. Lam takun kharijat. Oh, khabar takun kharijat ya. Nah, nakirah Tapi tetap tuh. kharijatun an Bukan kharijatun. Khabar takun mansub. khabar. Oh iya. Oh, lam takun kharajata an Bukan kharaja, isim fa'il. tunggu. Kharijata Nakirah. kharijatan. Nah, kharijatan an nutoki Nitoqi. an nitokil ma'ani lugawiyati khurujan kamilan bal hunaka irtibatu Nakirah irtibatun. walihada tajidu ilfiqaha Al-fuqaha tajidu. tajidu al-fuqaha Betul, tajidu kan anta mutaaddi. Tajidul fuqaha tajidul fuqaha rahimahumullahu kalima kullama kullama aradu an yu'arifu syai'an betul. yu'arifu syai'an qalu huwa fi lughati kadza wa fil istilahi kadza liyubayinu laka Adalah tahlil. liyubayina lakal irtibatu Mutaaddi yubayyin. liyubayyin lakal irtibato bainal makna lugawi wal makna istilahi qauluhu wa istilahan manaha anhu syari'u ala wajhil ilzami ada alam bitarki ka'uqil walidaini hadza haramun walam walam yumsil bil masalah yumasil walam yumasil bil israki billahi anna lahu wasfan akhassa wasfan akhassa min kalimatin haramin min kalimati mudaf ada haramin min kalimati haramin wa huwa syirku astagfirullah. Qauluhu manaha anhu
syari' syari' syari'u Fa'il. Naha kan fi'il madhi. naha ya syari'ah manaha anhu syari'a ala Bukan, wajhil bukan syariah. Naha syari' fi'il madhi. oh bukan syari'ah ya maaf Ustaz manaha anhu syari'u ala wajhil ilzamu terus Nah, awalan apa nah an-nahyu. an-nahyu an-nahyu sayyiati Saya insyaallah atau ya'ti sayati saya sayati insyaallahu ta'ala ta'rifuhu annahu talabal kahfi Talabu. talabul Kaf. kahfi ala wajhil isti'la'i Hmm. itu ditutup Kemudian Allah ditutup hitam wasyari'u. wasyari'u Allahu wa rasuluhu li'anna syari'i Syar'a. li'anna Syar'a syar'a masdar. na'am li'anna syar'a yakunu minallaha Min harfu jar. minallahi wa yakunu minar rasuli alaihi salatu wassalamu bi amrillahi qauluhu fa kharaja bi qaulina ma naha anhu syari'i al Nah, jangan. Naha fi'il madhi. nah Ustaz ma naha anhu syari'a Bukan. Fi'il fa'il. Astagfirullah. Sebagai Nah, Ustaz, fa'il dari ingat-ingat. naha. Muta'adi. Nah, Ustaz. Afwan. Manaha anhu syari'ul syari'ul wajibu wal mandubu wal mubahu li anna hadhihi anna ya Ustaz hadhihi isim Lianna hadhihi anna hadhihi lam yunha anha wal wajibu wal mandubu ma'amuru maf'ulun. Maksudnya maf'ulun. ma'murun bihima wal mubahu la yata'allaqu bihi amru wala Nakira amrun. amrun wala nahyun. Nakira mustafi. Naam. Qauluhu Wa kharaja biqaulina ala wajhil ilzami bitarki al makruhu fa innal makruhu kama ada inna nasabkan makruha makruha kama sabaqa lam yanha an lam yanha lam yunha anha ala sabilil lam yunha anhu ala sabilil ilzami bitarki farrajulu misalan bukan masalan farrajulu masalan idza taftu ifta'ala idza iltafata fi salatihi laisa mulzaman bitarki
Oke. bitarki li'annal is li'annal iltafata Li'anna iltafat iltifa masdar li'anna iltifa. iltifata makruhu Makruhun walihada nakirah. Makruhun. makruhun ingat hu-nya Hmm. domir ingat makruhun walihada jaza li adna sababa kalbisa Sababun mudhaf ilaih dari sabab adana. Li adana. li adna li adna li adna sababu Mudhaf sababu ilaih. li Majrur. adna sababi Nakirah. kal Li adana. li adna sababin Nakirah. Sababin. ya sababin kalbis Bu. kalbisaki Al-busaq. busaki kalbusaki wa il Tafli. Wa tafli. Tafala. watafli watafli indal usul indal Waswasati. wasati walaisa biharamin li annal harama la la yubah la La yubaha yubahu. lahnya Ya, bukan nafiyah itu saja, tidak oh menasabkan, bukan larangan. nah la yubahu illa doruroti Naam. summal haram miyasa Kenapa di majrur? Summa emang huruf jar. oh bukan ya bukan dorob ya summal haramu iza abiha Di iza abiha majhul seperti aqama, yuqimu, uqima, uqima, iza ubihul iza ubihu ubiha. Fil madi, nah, mabni fathah. oh ubiha iza ubiha lidoruroti Nakira li dhururatin. lidoruratin qad yufsidul ibadati Yufsidu, mutaadi yufsidu. yufsidul ibadata kal akli Sahar hujar. kal ukuli makan ya Bukan ukuli. akli kal Nah. akli wasyarbi Wasyurbi. wasyurbi kal tadi ukli Ustaz. Kal Bukan ukli. Akala yakulu aklan. Nasr yansuru nasran. oh wa kal akli wasyarbi Wasyurbi. wasyurbi iza ittorra Di majhur utturra. Utturra. iza utturra ilaihi imun Hmm. imu fa Ah. innahu yufsidu siyama Nah, gitu. Yufsidu mutaadi nah, as-siyama. nah. Kesimpulannya Musafi, apa itu al-muharram? Muharram Secara bahasa. secara bahasa Al-mam, wajib ditinggalkan larangan wajib ditinggalkan al-mamnu. Yang dilarang. al-mamnu Al-mamnu. Yang dihalangi. yang dilarang Dilarang, yang tercegah. Secara istilah, apa-apa yang dilarang nah oleh syariat dalam bentuk ilzam, keharusan. Ilm. nah Nah, alhamdulillah. Itu mungkin ringkasannya. Sambung kita besok insyaallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Ila liqa. Waalaikumsalam.